Christmas tree ahin, ana ve u hite. Le hi mai lam ahin, hiche ahin Merry Christmas. Hiche ka star. Bethlehem star ahi. Hitin kot bul ahin. Hiche hi ka khai uvin. Tah le hiche ka in mai uva garden ahin. Keiho hi in hi adan nina a cheng kahiuvin. Hijongle garden neo khat ka kisem uvin. Lai hi. Hiche twinkle light ho hi ka kikoi uvin. Sem uvin. Lai hi garden neo khat hon ahin. Tunin ankam ho. Hichea kon ahin ka kilo uvin. Ka kihon uvin. Changkong pati khom ho ahin. Le hiche ho ka lo uvin, ka kihon uvin. Sa toh, bal toh atui lheh jengin ahi. Ahi, common room ahin. Keima room jong ana ve kit ute. Hiche hile keima room ahin. Ka table a light neo khat ka ga koi. Christmas toh kisai. Hiche hi, na ve soh kei. Hiche hi, mi dingin. Ka cha hi, na che kei. Ka room hi, ka room hi. Office toh jong ka man khom tha hi. Hiche. Chate ni. Keima ni. Ka in. Ka lupna hin, tua hi. Blanket ho jong hi ka kithu ahitan. Dap thim in Bangalore jong tukum hi. Hi keima room hi. Na ve a nop nop lou chu comment a nan sei thei u.